Halqımızda aytalar ki, çeber elinden, oqumış tilinden belli olur. Yani halqımızda qol işi büyük ürmetke lâyıqtır. Keliñiz bugün tikicilik zenaatınen ve bu işni becergen insannen de tanış olayıq. Tikicilik şimdiki zamanımızda pek kerekli bir zenaattır. Çoqusı insanlar özüne lâyıq olğan urbanı tapmayıp, tikicige muracaat ete. Tikicilik bu qol işidir. Bu el işinen birinciden iptidaiy devirniñ insanları oğraşmağa başladı. Olar ayvan terisi ve ağaçtan, kemik ineden özüne şeylerni tike ediler. Ket-kete birinci tikiş maşinalar da peyda olmağa başladı. Birinci tikiş maşinalarnıñ proyekti on beşinci asırlarda yaratılğan edi ve yıl-yıldan yañı, zemaneviy ve uyğun maşinalar çıqarıldı. Bugünki levhamıznıñ qaramanı balalıqtan tikiciliknen oğraşa. Bu zenaatnı oña babası aşlağan edi. Onıñ istidatını körip, köy tikicisine alıp bara. Bundan soñ kün-künden Amina hanım bu işni menimsep, özüne, em de bütün qorantasına urba tikmege başlay. 2014-nci senesi Dagestan Cumhuriyetinden Qırımğa köçip, mında öz icadını devam etti. O aytqanı kibi, qırımtatar anterleri onıñ, yani kumık halqnıñ anterlerine oşağanı sebebinden mında tamam qırımtatar anterlerini tikmege başladı. Poskolku krımskiye natsionalnıye kostümı bıli pohojı s našimi çem-to, i ya s udovolstviyem reşilas zanimatsa etim poşivom. Şili ukrainskiye, uzbekskiye, russkiye narodnıye kostümı. Mnogo kostümov proşlo s naših ruk, mojno skazat. Bugün de bugün tikicilik onıñ ömür işi oldı. Lâkin o, paradan ğayrı oña büyük zevq ketire. Amina hanımnıñ sözlerine köre, onı ilhamlandırğan esas şey, bu öz zenaatına sevgidir. Al-azırda aqiqiy iş saibi olıp, qırımtatar örneklerimizni ögrenip, çeşit basmalar ile çalışa. Tkani est raznıye, u nas bıli mnogo razных tkaney, korolevskiy atlas, krepsatin, barhat, velür, oçen mnojestvo bylo tkaney, oçen krasivıh. Razныmi tkanemi rabotayem. Amina hanım bir yerde turmayıp yañı bilgilerge irişe. Öz işinde zemaneviy malzemelerni qullanıp, acayip anterlerni, urbalarnı yaratıp, onıñ saiplerini quvandıra.